Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad iti nagan agabi, nga iti agdama, kat adda ijay Taiwan. Nga masakbay na, intay man pa'y kablaawan, dagiti sumaganad. Kablaawan tayo ti Samoy family, iti katayawan lalo, from Laila Samoy. Kastama ta makablaawan ti saking family ken Labugen family from Leti Labugen, ijay Singapore. Makablaawan mat ni Arlene Garcia dita Abra from Marian Garcia. Kastama ta ni Sani Gumabay dita Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Marie Babsin iti Canada from Carmelita, Macanas. Kastama ta makablaawan ni Starla Laila. Happy birthday mat ka ni Rose May, OFW Dinanis of Lebanon on August 17. Makablaawan pa iti Tupong family dita San Manuel et Tiague Isabela from Jameson Tupong, ijay Canada. Happy birthday to Maria Almazan Garcia intun August 19 dita Isabela. Greetings from kasingin mo ani Rose Almazan Sanchez. Greetings also to Carmelo Rapanot ken ti ipatpatag na nga asawa ditoy Baguio City. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Agabi. Dear Manang Emmy, gabi ko malatan ti iyawag mo kanyak. May saak kadagiti kanayon amang padaan iti barong uploadyo. Manipod idinaamwak daytoy a YouTube channel. Taga Cagayanak manang, ngam iti agdama ket addaak ditoy Taiwan. May saak a factory worker ditoy. Kat naglepas ti kontratak idinapan atawan. Ngam gapo iti pandemya, sa anak kaawid. Nagasatak manang tanaisereknak ti may sa agayem ko ditoy kadagiti amo na. Iso nga agpapaayak itakas janitor iti ayan ti pasdek at agikwada. Daytoy a YouTube channel ti pagpalpalabasak iti oras. Bayat ken no awan trabahok. Maayatanak unay kadagiti pudpud no apadas ti kaadwan nga OFW akas kanyak. Iso anaawi sakmet amang ipatulod iti padas ko. Rugyap ti agsalaysay manang idinagsikog ni Rose akaayan ayat ko. Rose, apay aya madanagan ka unay. Namin anon anaylawan ta. Normal lang ngagsikog ka Gabi, saan tapay anak kasagana? Idi inaram ka, nakasagana akon. Idi nailawan ta, at addan ang nagsagana ak. Taam mo kadumtong tikastyo akan nito. Iso asaan ka kung mga agdanag, tay kalay ka. Saan ang mabalin? Anya saan ang mabalin niya ibagbagam, Rose? Di mo amamo ni mamak. Saan lakit di nga umanugot na ijay? Hani, apay kumasaan nga umanugot nga Alangan mo't nga itulok na nga agsikog ka abalasang. Gabi, di nak ngamin maawatan. Kasano kumaasaan ka amaawatan nga Legal ti relasyon ta iti inam. Amo na asyak tinobyom. Ita, ibagam kit din asaan nga umanugot nga ikalay ka. E din to ta masikog ka na ko na. Sabali ti ugali ni mama. Nasingpot mo't nagsarsarita kami. Nukas ti asarungkaran kay Jubalayo. Siya ko matipatyam, Gabi. Siya kun ti mangibagbaga. Sabali ti ugali ni mama. Saan lakit di nga umanugot dayjay nga agsikugak? Pudno anarigat laang tada ka bibiyag tayaw. Ngam saan alapod day tatapno ikalay samdi kaayan ayat mo, anak ka. Kastamot lang ti imbaga ka ni Rose tatang. Ngam ipilit na mo, tasaan ka nung umanugot ti inana. Nay,
Kasano kumaday ta? Alangan mo't nga itulok dya inana nga agsikog abalasang. Kastamot lang nga ron timbaga kang kuana, nanang. Ngam ko na ni Rose, adyak kanupay amo ti inana. Sabali kanu to ugali ti inana. Ay, tinasaya at mapantay to ija balay da Rose tapno makasarita mi ti inana. Wain anak kaw. Masapul amati nung tikalay sayaw. Tako namot amasikugan ni Rose. Sige, tatang. Kasaritak ni Rose. Ibagakkan ko na dayta na ibagayo kanyak. Saan nga rod ang mabalin gabi? Anya ka kadi? Kasano nga rod ang masulbar daytoy? No saan kami ang makisarita kadagi tinaganakken ka? Anya ka kadi gabi? Nagdagulit ka. Ne, apay nga agungot ka matan, Rose. Kasano kat nagdagulit ka mat namin? Imbagak lang nga rodan asaan ang mabalin ang maamuan ni mamakti kasasaad ko ita. Anyang harap ta aramidin ta. Di mo kunain nga agaramid ta iti may kaniwas. Tapno mailimod ta lang iti inam ti kasasaad mo ita. Kasta talaga ti pampanunutak. Saan, Rose? Di mo aramidan da ita. Pangasim. Nadagsin abasol ti pampanunutan. Pues, no di mo kayat, at dapay may sa pamuspusan. Dumngag ka na imbag iti ibagak. Kat sapay lakuma, tao manugot ka. No di mo kayat nga agaramidak iti may kaniwas. Anyan, kasday gayam ti kababalin di Rose. Apay gay tala ang anaamuan tayo. Nanang, Kat, anya ti desisyon mo, anak ko. Ibagam no anya ti pangedeng mo gabi. Ta nakasagana kami amang tulong kan ka. Diyak kaya ta makaaramid iti nadagsin na basol ni Rose, tatang. Nanang. Isa apat gaktikid daw na. Umadayo kami aging kang agpasngay. Gabi, anak. Pasensyaan dakla ko man. Yung masapol nga aramidak na ito eh. Umunay ta amin. Putot ko ti pagsasaritaan dito eh. Kenkas itinaknakon. Diyak itulok nga agbasol kami nga agpadpada. No pagaramidan na iti dakes ti anak mi. Iso nga umadayo kami. Aging ka makapagpasngay ni Rose. Kinasaritak ti ina ni Rose. Kat pinagparang mi nga agtrabaho kami iti sabali a lugar, manang Emmy. Ngem iti kinapudno na, napan kami laeng iti lugar nga awan ti makaamam mo kada kami. Kat inuray mi nga agpasngay ni Rose. Bayat ti kadami iti dayja a lugar, nagtrabaho ak, tapno makaurnungak para iti panaganak ni Rose. Kastamutan tapno mapawitak dagiti dadakkel ko. Triple kayod ti inaramid ko manang. Tapno addamot ipawit ni Rose iti inana, nga uray kaskasano. Tapno agparang laeng nga agpayso ti alibay mi, nga agtrabaho kami iti sabali a lugar. Ninamnamak ang maalukoy kumutlaeng ni Rose nga agkalaysa kami, apaman ang makapagpasngay, ngambidot ti atap ko. Pasensyakan. Ngam sa anak lata makikalay sa kanka, Gabi. Anya. Ngam Rose. Addan anak ta. Putot mo lang dayta. Saan ko nga anak? Anya. Kasano ang may sawsawang mo itati kasta?
idinto ta siyam abulan iti saklot mo ni baby. Mabalin ka di, Gabi. Di na ko narangrangan iti kalay sa nga ibagbagam. Sa anak ang makikalay sa kan ka. Di ka katagyaman? Taimpas ngay ko pa'y day nga ubing. Apaman ang makapapigsaak. Agawid akon iti lugar mi. Katjakon kayat ti makisinarakan ka. Anya? Nalawag mo't siguro day nga imbagakan ka, Gabi. Naawatan mo't siguro day ta. Ay na, naglungpo ang maladaga ti apo ko. Nakaayayat. May na, nakabangbang lupay. Talaga nga ayamuom ti maladaga ti ayamuom na. Ayan ni tatanggay, nanang. Dinagas itay ni Kaka Mariano. Ada na pananda. Ang di kag danag, tamadamdamalaang, sumangpatmatlaang dayjay. Ay, uwan gayam. Apayada kayo laang kan ni baby ti simangpat. Ayan ni Rose ngay. Oh, apay ang nagsanaay ka anak ko. Ayan ni Rose kunak. Ayan ti inato'y apukok. Nakiwin naswasan kanyak ni Rose, nanang. Anya? Inuray na lang ang nakapapigsa. Kalpasan na. Kuna na nga agawi din. Nakigiddan kami mutan ni baby ang nagbiyahe. Ngam apaman ang nakasangpat kami di terminal. Nagpakadan ni Rose. Anya? Ay, una yun ni Rose. Talaga gayam nga impas ngay nalaang ti anak yaw. Uwan, nanang. Makapaladingit man na panunutan. Ngam kasta tinapasamak. Anyang arot ti planom ita, anak ko. Diyak pa mo, nanang. Ngam apaman amawaya, anak. Kaya't ko ang makasarita ti ina ni Rose. Makamuditan. Ngam kaya't ko ang maamuan na nga ada anak mikan ni Rose. Anyan tinatumtumpungan ti anak ta nga inayat. Bakit? Ay, wen nga road. Nakasingsingpot mo, idi niyam ammo kadata ni Gabi. Nakaumama, kan nakaanos akasarsarita. Un nga raw. Ngam idi nagsikawg. Sabali mo tad tinapasamak. Sabalin ti ugali na. Di pa yun imay apulos dito'y balay. Ti babalawak unay, kat ti inaramid na apanangipas ngay latan iti anak da ka ni Gabi. Ay, ang amom bakit? Nagmayat itirik na aming mingbingan di apo ko ta. Nakaayayat. Naku namon lakay, naglungpo ang maladaga. Di langatan nagkintayag ni Rose, tapi nagpanunutan na itidakas ti anak daken ni Gabi. Ay, diyak mo lakay, tauray siyak, diyak pa'y lamabuubos a panunutan. Akas jay gayam ti ugali ni Rose. Anya ti aramidam dito'y Gabi. Kaya't ko ang makasarita ti inam, Rose. Anya? Di kagar aramid, Gabi. Diyak kayat amaamuan ni mamak ti amin. Kakaisuna ang naurnos asimang petak dito'y. Masapul ang maamuan na nga dati anak. Tangiwat mo. Ah, No pampanunutam ang makisinublianak kan ka. No maamuan ni mamak ang nagpasngayak. Nagbidot ka, Gabi. Anya. Saan ka kayat? Saan ka nga ayayatan? Oh, No diyak lapang panunutan ti kunam anadagsan a basol.
No pagaramidak iti dakas ti sikug ko idi. Saan ko mga impas ngay? Anya? Iso pa rin ka di, Gabi? Di na kong riribukan. Kas itinakon-akon. Awantan. Adakan kan ti impas ngay ko. Pagyamanam laangan tabinyag ko ti maladaga. Kat adda ita iti danam. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu kadagiti nangngeg ko nga insawang idi ni Rose manang Emmy. Nudyak lang nga tanalapdan ti bagik, amangan no nakabil ko. Pimanawak iti gate ti sularda anadagsen ti barokong ko. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Kasla nakapagpanuno taklaang iti limpyo, ididim magasak iti simbaan tapno agkararag. Talaga nga insang sangit ko tinagkararag iti Diyos, tapno lumagan laeng tiriknak. Naimbaglakit din, taadadananang kantatang anang tagtagibi iti anak ko, kat intultuloy ko tinagtrabaho, para kada kami iti anak ko. Dandanin ti may kadwa taon a panagkasangay ni Buyboy anak ko. Anya ti planom? Sagsaga na ka talaga day tananang. Iso na pa ko niti may sa fast food chain. Nagdamag ako naman no ti magastos. No ija sa libraran ti may kadwa kasangay ni Boyboy. Ay na, mayat na ita. Sigurado nakalalagip daw. Tada pa'y dagiti maskot ijay saan aya. Wan nanang. Ang asino nga'y dagiti sa nga ilim. Asino dagiti awisam. Dagiti na singad akatrabahuak nanang. Ken dagiti kakasinsin kumutin ang dati anak na ababasit pa eh. Ay na, sigurado nga agbalin to ang naragsak ti kasangay ni Buyboy anak ko. Rumbang lang nanang. Jacket niya agbalin niya asi-asi lang ti anak ko iti sidong ko. Kaya't ko nga ipaiti amin ken kuana. Tapnaawan ti pang babalawan na kanya kinton dumakkel. Gabi anak. Kaya't ko nga oraan niya piti nagbambanagan mi iti inana. Dumakkel at tati anak ko anasayaat. Dumakkel iti nasayaat asursuro. Ken mapnak iti pamateg. Nanang, mabalin ka dada kayo pa'y lakan ni tatang ti makaamo dito eh. Ay uwan anak ko. Ang amapay aya, papanam. Diyak lakid agbidot nanang. Ni Rose dyan nakita nga da ita iterwar ti fast food chain. Anya? Padasag akamakaman. Kaya't ko ang makasarita. Ay sige nga rod anak ko. Mapankan, barang masambot mo pa'y. Kung naktumot asika, Rose. Gabi? Apay ati kasi mrak iti fast food chain. Apay anang talinagid ka lang iterwar. Nakiraman ka kung may tiragragsak para iti kasangay ta anak ta. Anya? Nagko na nga anak ta dayjay. Aging ka kadita. Kat kasalat Sikati aging gaita kat dagulit lat tagabi. Natangkan ti ulom. Tapno ibagakan ka. Naira na laang asumre kak itay iti fast food chain. Ngamno atapom ada kayo iti dayjay nga ubing tirantak. Nagbidot ka. Rose. Apay ngamin ay akinamakam nakpailaang. Makapasurun ka. Agsubli ka ket din ijay. Tauray anya ti mapaspasamak. Agtalinaed tulat ta ti desisyon ko.
maipapan itinagbalin ana palabas ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Inaramid ko ti amin, tapno makumbinsir ko ni Rose. Ngam talaga anatangken ti pangaddeng na manang Emmy. Iso amanipod idi, jakon pinanggapay ti umasidag kankwana. Kat impamaysak ti panawon ko ang nagtrabaho para iti anak ko. Iso matla ti makagapo no apay ang nagabroda. Tati kayat ko, maikak itinapintas ang masakbayan. Ita, katurturpos ti anak ko iti elementarya, babaan iti blended learning. Kat dananang kantatang ti mangay aywan kankwana, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Awan matan ti damag ko maipapan ka ni Rose. Kat makunak nga awanen ti bibiyang ko kankwana. No bilang agdamag to ti anak ko, ininutak nga ilawlawag kankwana ti amin. Kat namnamaak asapay lakuma, tamaawatan nanto. Daytoy ti pakasaritaak. Toy paak. Toy pagayam mo, Gabi. Gabi pagayam ko, agyaman unay kan ka. Ammom, kabayatan ti panang basbasak iti surat mo. Jak malapdan ti masuron iti ina ti anak mo. Kat dinak mat siguro mababalaw. Gaputa isupay laeng tinapuutak nga ina, nga awan ti serbina. Pasensyakan iti insawang ko, ngam iso at talaga ti marikriknak para kankwana. Naimbaglaangan tananakam kapagayam ko. Kat di kaagdanag, tamamati ak, ababaan iti nasayaat, apanangilawlawag mo iti anak mo. Sigurado ang maawatan nanto ti amin. Kat no bilang laeng, takid dawan nanto akayat na amaam-am mo ti inana. Di munto ko maipaidam, gapo takarbangan na dayta. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, liday kan ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti dana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan anora, nga iti agdama, kat adda di tamakaw. Gamsakbay na papagayam, intay man pa'y kablaawan, dagiti sumaganad. Kablaawan tayo ni Michael Fontanilla, dita Quezon City, kastamatan ni Riza Bukasan, dita Nueva Ecija.
Happy birthday to Miles and Maris into no August 28 kan August 29 from Maricel Concordia. Kablaawan tayo pa ni Eva Bulwag dita Alcala, Pangasinan. Tinang kablaaw kat ni KZ Cordova. Happy birthday also to Aris Dean Gabat into no August 25 nga adda ijay Saudi. Greetings from Mama Peterson Natalie. Kastama kablaawan tayo ti Gahas ken Curampes family. Tinang kablaaw ket ni Girly Curampes. Kablaaw mat para ken ni Starla Laila. Kastamoten ti Tableso family dita Santa Maria et Tiague Isabela. Tinang kablaaw ket ni Ruthie Tableso. Makabkablaawan pa da Renzo Domingo, Marvin Culiado, ken kastamoten ni Kamyong dita San Manuel Aglipay Quirino. Greetings nagapu ken ni Kambal. Kastamot ang makablaawan ni Merlina Florentino Arwalan from Wina Arwalan. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Anora. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan Anora. Nagturpusak iti kinamaestra, katlet pasarakmat manang. Kinapudno na, nangisuro akon dita Pilipinas. Ngam iti agdama, kat adaak dito'y Macau. Makunak anapintas matitrabahok dito'y, nga uray awan pakainaigan ti inturpos ko a kurso. Namin anumeten ang nakapagbakasyonak dita Pilipinas, kat naisardeng laeng, manipod, idinang rugi ti pandemya. Ididamo pa'y laeng akaaddak dito'y manang, YouTuben tinagbalin aliwliwak. Pasaray dumdum nga kadagiti musika apagaayat ko adenggen, idi addaak pa'y dita Pilipinas. Kat anyan anapalaos ti ragsak ko, idi nakitak dayto YouTube channel yo, tanakarkaron anaup-up ti iliw ko, iti bukod tayo apagilyan. Takinapudno naman ng, tunggal dumdum nga kadagiti drama nga iloko, panagriknak kat addaak laeng iti probinsyami. Adamot pakasaritaak akayat ko nga isalaysay manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't ti surat ko ama idrama, dito'y programa yo. Kablaawan ka anak ko. Talaga tinungpal mo ti inkarim kada kami iti day di inam. Talaga papa, kat no si bibiyagla ko maday di mama. Mamati ak analaus kumamot ti ragsak na itatanaan anaya kon a maestra. Nakapasa akon iti board exam. Sa di naman ti ayan ti inam ita, mamati ak analaus ti ragsak na, Nora. Tatilhang matarigagay ming agpadpaday di si bibiyag pay, kat ti maragpat mo ti arapaap mo, anak ko. Katagyaman nak iti suportayo, papa. Rumbang lang matasuportaran da kakit. Ni manong mo, inawagan na kakadin? Ay na papa, kat na isupay tinang ipakaamu kanyak anakapasak iti board. Anya? Uwan papa, kas kada kayo, very supportive mat ni Manong, nga uray awan iti dan natayo, tadayuda mat iti pamilyana. Una yan na naggasat kami iti day di inayo. Malaksin nga na nagsisingpat kayo nga anak mi. Agpimpin na kayo pa'y. Dua kami laka ni Manong ed nga anak yo, papa. Asino pa'y kumangay ti agpinnatag kan agsinuporta no saan ada kami? Anya ti plano mitan, anak ko. Anya pa'y papa. Agsapulak iti trabaho. Kat kas iti sigod na napanggap ko. Agaplayak iti pagadalan dito'y probinsya tayo. Takayat ko adituyak amang isuro. Tapno sa anak amayadayo kada kayo.
Nagkasat kan anak ko. Nagdaras ti pan nakahire mo ang mga isuro iti nag-apply ang mapagadalan. Talaga ngamin nagkasapulan da, Papa. Iso ang naawat ak adagos. Naghasat ka anak ko. Nagado ti amo ka nag-apply. Ngam saan na napagasatan. Papa, Iso nga nadam ti profesyon mo, Nora. Nangruna ti pan nakilangan mo kadagiti agbalin nga estudyante. wan Papa, kasta ti aramidak. Di kay agdanag, tatalagaan na dak ti profesyon ko. Arapaap ko daytoy. Kat itatanaragpat kon, talaga nga an nadak. Ken kanayon nga agannad ka, anak, ha? Marigat ti sasaadan nyo ita ang maestra. Nangruna iti panagdisiplina. Saan magsiguro, Papa? Ta kolehyo mat ti surok. Saan nga elementarya, wano sekundarya. Apo, nagmayat mo't day ta uniforme mon, apo maestra. Ha? Kunambatlan bagay mo day ta uniforme, ngam agdadata mo't asaan. Naimbag daw yo, Auntie Belen? Ay naimbag tiyal daw ko itay. Ngam kala at anadadaal itay limabas ka dito'y paraangan. Ni Auntie Belen mat, tila ibagbagana. Ay talaga mat, gaputa nakasarag ka na maestra di pagadalan, kung amatlan asino kan ngagporporma. Saan mo takas ta, Auntie? Masapol lang nga isuot ko daytoy. Ta iso nga minti. Ay, adula amin! Ha! Kung amatlan imasinso kayo iti kastaunay, lastok kayo ket di awan serserbiyo akabagyan. Unay matindi pa nagsasao ni Ipagbelen no kasta anak ko. Papa, Anya nga talaunay ayat saan tayo ang maipulpulo a basol tayo kankwana. jak mo't amo, Papa. Ay, ang mala. Di ka pa apekto kankwana, Nora. Di mo ni kaskaso. Ipagpagapumlaangan iti day di inam. Papa, Manang day di mamam ni Auntie Mabelen. Nukas day man titrato na kadata. Baybay amlatan. Di mo ni kaskaso. di kay agdanag, Papa. Kanayon alaglagi pagday ta nga imbagayo. Jak tututupan ni Auntie Belen, taikit ko dayjay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasko na ti amak, manang Emmy. Saan mi nga amuno anya launay, ti di mi maipulpulo abasol mi kani Auntie Belen. Ti manangan day di inak. Sabagay, si bibiyag pay day di mamak. Talaga asabalin ti trato kada kami ni Auntie Belen. Saan la akada kami, no dikat iti uray asino akalugaran mi. Iso nga adda dagiti mangibagbaga aman nakiapa kano ni Auntie Belen. Podno amasaksakitanak tunggal makasinnabat wenno makarinnanak iti dalan ni Auntie Belen ta komporme laditan ti bagbagana. No dadduma, jakmetten kayat ti agkamang ken ni Papa, tajak kayat ama iraman ama sakitan. Sulsulwak idi tiriknak, ngam nagbaliw ti amin,
Idi nakasingningad ko ni Paul. Maysa kadagiti estudyante. Ma'am Nora? Ne, Paul, apay nga da ka dito eh. Rumbon ko man nakaawid kan, saan ka di? Talaga inoray ka, ma'am. Ha? Apay? Tapnada ka giddan mo nga gawid. Tapnada ka sarsaritam. Paul, agduma mo ti lugar ta. Kasano ko maamakigiddan ka kanya ka agawid? Sana parikot day ta, ma'am. Di itulod kan sa akto agawid. Ha? May mayat mo't lang no da ka sarsaritam, ma'am. Sana rumbang aglidliday ka. Paul, Iso asapay lang matadinak kagura, ma'am. Di kagdanag tanasing putak met. Saan ka pagaramidan iti dakes? Rabiin, anak. Pwede ka pa ila maturog. Diyak pa lang amin agtuglap papa. Iso nga daak pa lang dito'y salas. Sa bagay, awan matkit diti sarak mo iti pagpapaaya mapagadalan ninton bigat Wan papa, Sabado inton bigat. Awan ti isurok. Malagip ko gayam, Nora. At sa kanyak na antim abilen, itay nagrana kami. Ha? Anya timbaga na, papa. Nakita na kakano, nga da ka duam alalaki. Ha? Kat kasi ti sigod, kumpormi man latitan ti sinasauna. Kesyo awan ka no ti serbi mamaestra, taday ta ka no matagar arjub ter aramidam. Anya? Imbaga ni Auntie Belen ti kasta? Jakla ko man kayat nga ibagakan ka anak ko. Ngam na saysayatan na siyak ti pakaamuam, ngam na asino pa'y dita. Ngam di kagdanag, Nora. Jakin kaskaso dagiti sinasauna. Ammo kun ti ugali na antim abilen, iso nga awan anyaman na kanyak dagiti imbagbagana. Madlaw amalmalday ka manin, Ma'am Nora. Apay ka di. Ma'am, imbagak matan kan ka. Adaak lang ditoy. Mabalitoy. Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman ti mang burburibor kan ka. Apaya nagsimpot ka kanyak, Paul? Apaya kasla kanayon a marikriknam ti marikriknak? Ma'am Nora, Amom, aklo nagkan ka, Paul. Siyak ti maestra. Kasla siyak ti adda ti masursuro na, tunggal agsarsarita ta. pagyamanak met no adagayam serbik akasarsarita, ma'am. No jak agbidot. May papanmanin day tayo tiikit mo niya. Saan ka nagbidot? Ni Auntie Belen ti makagapo, no apay amalmaldayak manan. Diyak namin mabubo sa panunutan, no apay akanayon nga agsao iti kontra kanyak. Idinto taawan mo ti dakas ngar aramidag kan kuana. Kas na ko na akong ididamo pa ilangan na ibagam kanyak ti parikot mo maipapan iti ikit mo, ma'am. Apal adakas ti makagapo. Adalaki ti nakita na ken ka, nga awan kan kuana. Analabit, nga iti uray ka anuman, kat saan na magunod. Kas kumaitian niya. Di mat na kunam kanyak idin, nga awan kadagiti anak na tinakaadal. Di nakaturpos iti kolehiyo ti kahit ko asawan. Uwan? Talagang awan ti kasinsin ko kani Auntie Belen ang nakaturpos iti kolehiyo. Kat amin da ita.
agpapada ang agrigrigan. Nalabit na tayo tataapalan ti ikit mo kada kayo nga agama, Ma'am Nora. Ngamin, makunaan na baligi kan. Da kayo iti amam. Saan nakas iti kabibiyag dagiti kakasinsin mo ken ni Antim Abelen? Paul, anyan na ito ang aramid ta. Nora, pakawanan nak. Tadyak mo't tinalapdan ti bagik. Idi pa'y ngamin. Ay ayatan kan. Ha? Di mo ko mapanunutan. Aginong dawayak ti panagbalin mo ang nasingit kanyak. Gapanyak. Gapu iti dagan sa na marikriknam. Pangasim ko ma. Napudnuak iti panangandingay kukan ka. Gaputakas iti nakunakon. Ay ayatan ka, Nora. Ngam Paul, inaunaak ngam sika. Awan ang yaman na dayta. Ta itinagan ni Ayat. Patas ti amin. Awan inauna. Awan ti inaudi. Ngam, maestraak, gat estudyante ka. Nora. May sa kadagiti maiparit launay kada kami, ti makirelasyon iti estudyante mi. Ita, ada pa yan napasamak kada ta. Nora, kaya't ko adamagan kan ka. Ay ayatan nakadimat. Kamat. Kas iti panagayat ko kan ka. Paul, Pangasim. Kaya't ko amaamuan no ay ayatan nakmat. Pangasim, tasong batan nak kuma. kinapudno namanang, agdwa-dwaak itiriknak idi, tasaanak asigurado no agayatak met ken ni Paul. Ngam gaputaddan na pasamak kada kami, imbagak ken kuana nga ay ayatek met. Nakitak tinapalaos a kinaragsak ni Paul, iti daydi akanito. Kat ingkari na nga aramiden na ti amin, tapno makaturpos, kat makatrabaho adagos, tapno maisaganaan na kano ti masakbayan mi. Ingkarik iti bagik asaanen a maulit tinapasamak kada kami. Ngem tunggal agkuyog kami, mailawan kami. Agingga anapasamak ti pagbutbut ngak. Nagsikugak, kat naamuan da iti pagadalan a pagpapaayak nga estudyantek ti karelasyon ko. Iso ana ipaayanak iti indefinite leave, ngam amuklatan akayat dakon nga ikaten. Iso analaos ti sangit ko. Apay na pasamak ti kastoy, Papa. Apay. Nora, anak ko. Umingak pailaan. Arapaap kun ti agbalin na maestra. Ngamita, namimpinsanon na narpog ti arapaap ko. Tay ti panangitad na kanyak iti indefinite leave. Kaya rigan na nga inikat na kun nga agisuro. Kasanumot ngamin, anak. Maisa ka dagiti kang runaan na maipawil iti maestra akasken ka. Kat ti makirelasyon iti estudyantem. Ngam saan kala nakirelasyon, anak ko? Nasikugan na kapay. Papa. Amo ka din ni Paul ti may papan iti daytoy.
Saan pa yung papa? Kasayaatan nga... Nora? Tata Ben? Nora? Tata Ben? Paul day jay. Nora? Mabit lang tayo naklukatan ti Ridaw ang Tata Ben? pastrek Tata Ben! tinobium. Di ka agdanag, Nora. Saan ka abaybayan? Nakasagana ka mangitakderken ka. Paul. Paul. Ay ayatan ka. Kat pakawanan na kumano nagbanag kakastoy ti amin. Adamat basol ko. Ta tinutupan ka. No saan nagkumanagpailuyo si Diriknak? Saan kumamata na pasamak ti kastoy? Nora, Awanan. Diyak lakit din makasubli ang mga isuro. Gapot ang muda ni di pagadalan nga estudyante, tinobyo. di ka agdanag, Nora. Agtrabaho ak para kang ka. Para kada kayo ti agbalin nga anak ta. Kasanon dagiti dadakkel mo. Anyalaangan ti may bagada na agsardan kan nga gadal. Man nakawat dagiti dadakkel ko. Mamati ka maawatan dak. Sana bali. Tapaman na makapagpasnay ka. Mabalin mo't nga agadalak tumanen. Bayat ti panagtrabahok. Basta di ka agdanag, Nora. Saan kayo abaybayan itagbalin nga anak ta? Anya ngay, di awan mo't la tinagbanagan jay agin mga anak mo. Manang Belen. Kunamla na sino akasingputan, ngam, kaslamot gaya may ibusan ni ti lalaki. Agasem, ta estudyante na pa'y ti ginargari na. Una yun ti kasta pa nagsasauman ng Belen. Kaanakam ni Nora. Nga maapay akasta ti pa nagsasaum kan kuana. Kaanakan nga? Ha! Awan ti kaanakak ako namlan maibusan iti lalaki. Talaga sa balit ti ugali, manang. Kasla di na kami kapkapin ano iti kastangar aramidam. Kasla saan mo akabsat day di asawa. Ay, awan bibiyang ko iti pagpagam. Basta gatel di anak mo. Agraraman, kunamlan asino akaumaan, gayam, agraraman mat iti lalaki. Tata Ben, Nora, nangagyumot ti imbaga dagiti dadakkel ko. Itay at dada ditoy. Nakasagana da ang mga rami diti amin. Tapno maisimpa kami ka ni Nora. Paul, Paul, agyaman hak. Tauray ubing ka nga dayong ngamita anak ko. Nanakom ka. Tata. Nora anak. Anya ti makunam. umanugutak iti singasing ni Paul nga agkalay sa kamin tatang. Ha? Sakbay amadlaw ti tiyan ko. Agpay so, Nora? Kaya't munti makikalay sa kanyak? Uwan, Paul. Ngamin, ay-ayatan ka mat. Oh, agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay. Papa, kaguradak ka di. Saan anak ko? Kas kadagiti naganak ka ni Paul. Nakasagana akmat amang suportaken ka. Kada kayo adwa. Iso ano anyaman ti pangedeng iyo, umanugotak. Suportaran kayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ken ni Paul, manang Emmy. Kat apaman ang nakapagpasngayak,
Nagsarita kami kan ni Paul nga agabrodak. Kat ituloy na ti agadal. Iti kasta, saan ang mapasarunwan adagos ti anak mi. Nabati kan ni papa ti anak mi. Kat no maminsan, addamot iti ayan dagiti dadakkel ni Paul. Ita upaten ti tawan ti anak mi. Kat ni Paul, nakaturpos meten, kat imatmatunan na ti negosyo a binangon na. Ileplepas kumatlaangan ti kontrata, taag for good akton manang, tapno makadenak meten dagiti agamak. Awan meten ti panggap ko nga agsubli iti kinamaestra. Tati panggap ko, tulungak tulaangan ni Paul amang imaton iti negosyo nga imbangon na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Nora. Pagayam a Nora, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Saan man anabaligi ti panagbalin mo aman nursuro akunam nga arapaap mon idi ubing kapay. Mamati ak anabaligi met ti binangon nyo a pamilya ken ni Paul. Makunak anatibker ti pundasyon ti binangon nyo a pamilya. Ammom no apay? Nabinur ngamin iti panubok ti panangrugiyo ken ni Paul. Iso amamati ak nga uray anyapay akita ti panubok ti dumteng kada kayo. Madaeran nyo, kat agden na kayo asiraragsak iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyay